Hey, salut, bienvenue sur Question Musique. Alors tout d'abord, je te souhaite une très bonne et heureuse année 2017. On se retrouve pour une nouvelle vidéo dans laquelle on va apprendre Icy Fire, une chanson de Ed Sheeran, qui se trouve aussi dans le film Le Hobbit. Donc pour jouer ça, on va commencer par le riff que je viens de vous présenter. C'est le riff d'intro et aussi le riff qu'on va retrouver entre les parties chantées du morceau. Et c'est à peu près la seule difficulté du morceau, hein. C'est le seul truc qui est un peu compliqué, c'est cette intro. Donc on commence tout de suite, donc on met notre premier doigt à la corde de sol, deuxième case, et notre petit doigt à la corde de si, cinquième case. On va jouer donc la corde de sol, de si et de mi en même temps. On va avoir ici une succession de hammer pull-off, donc de taper relâché. Donc, on joue nos cordes. On va avoir un hammer à la quatrième case de la corde de sol, suivi d'un relâché à la deuxième, toujours sur la corde de sol, et d'un relâché à vide, toujours sur la corde de sol. On va jouer la corde de Ré à vide et on va faire un hammer sur la deuxième case. On va jouer ensuite la corde juste en dessous à vide. Ici, on va jouer la corde de La, de Ré et de Sol en même temps en mettant sur la corde de La un doigt à la troisième case. On va venir faire un hammer à la deuxième case, corde de Ré. Donc ça donne ceci. On va ensuite mettre un doigt à la troisième case de la corde de Si et on va jouer quatre cordes. On va venir faire un hammer sur la deuxième case de la corde de sol. Et on fait ensuite un mi mineur. Donc voilà pour l'intro, alors on va juste rajouter des tapes entre les parties du morceau. Donc ça fait ceci. Donc pour le couplet, on va avoir un mi mineur, un sol, un ré qu'on peut faire un peu comme dans l'intro, et un do. On va avoir ensuite la même chose, sauf qu'à la fin, on a un la mineur à la place du do. Ensuite, on va rejouer une fois le mi mineur, sol, ré, do. Et ensuite, on a un La mineur, Si, et un Do qu'on laisse sonner. Dans certains couplets, la partie La mineur, Si, et Do est jouée deux fois d'affilée. De toute façon, je vous mets un lien pour retrouver la tablature du morceau dans la description. Alors pour le refrain, on a Mi mineur, Do, Ré, Mi mineur, trois fois. Et pour le quatrième tour, on a un Mi mineur, Do, Ré, La mineur. Ce tuto est maintenant terminé, j'espère qu'il t'a plu. En tout cas, si c'est le cas, n'hésite pas à t'abonner et à laisser un pouce bleu. Je te dis à très bientôt pour une prochaine vidéo. Et en attendant, n'oublie pas de rester créatif.